wankurishpa. Sayki kawsay, ñukapa kuyay, ñukapa kuyay, punchayanmi, hatari. Killañayanmi, wawata kamashpa mana puñurkanichu. Kunan tutaka mana allitachu musurkani. Ayahuascata upyachiwan. Ari, ayahuascata upyachishami. Wawaka imatak tukun? Wawaka unkushkami pakarirka. Wisatami nanachin. Kiwata timpuchishpa kuyaywan wawaman upyachipay. Ari, ñami upyachirkani. Ñukanchikpak kiwakunawan, wiwakunawan, pankakunawan, sapikunawan, muyukunawan, yurapak karawan unkuykunata hampinami kanchik. Kusaku, ñukanchikpak wawaka ñami yachanaman wasiman yallisha nikun. Ñukapak kuyay, ashkatami kushiyarini, kunan punchamantami kiwakunata hatun tarpuk shina tarpusha. Pachamamaka alli kiwakunatami karan. Chaykunawanmi hampirishpa kawsana kanchik. Pachamamalla alli yuyayta, kuyayta, mikuyta karashkamanta yupaychanimi. Pitatak yupaychani ninki? Pachamamata. Minchakama, minchakama. Yupaychani.